Lawm cov kwv tij phooj ywg, nej pab saib tsob paj no, tsob no, tsob uas kob leej tsav os, sab leej tsav os. Es nej pab saib os, tsob no zoo ua tshuaj, tsis tov tsis yam tshuaj, thaij qhia nej os lawv kwv tij phooj ywg nyob saum huab saum cua sawv daws, cov kwv tij neej tsa, me tub me nyuam sawv daws, nej pab saib os, pab saib pab đăng ký tiv tas rau kuv lub YouTube me me quav thiab os. Cov no cov Hmoob plab hlau plab hla plab txiav tej puav leej zoo si os. Hais qhia nej os, kuv tsis hais ntau ntau li luag tej niag es, niam pheej muab luag tej lub neej tham tsheej qas plas es luag twb tsis xav mloog os. Hais qhia qhov tshuaj ces hais qhia qhov tshuaj xwb, hais rau nej sawv daws es nej cov kwv tij neej tsa, kwv tij phooj ywg sawv daws, nej ho pab saib pab nias lub tswb nias kev zoo siab đăng ký rau kuv thiab os. Es kuv yuav qhia ntau ntau yam tshuaj nej thiaj li tawm no ces nej thiaj pom nej thiaj paub. Lawv nyuag cov kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg nyob saum huab saum cua sawv daws, nyob zoo sawv daws.